Nam sogo hai chim jarani so angka tini abo angke monu jeta rail station no rong nugul mangkna terai khorok na yang pare terai khorok no jaga borong mukitung khalai tongo angke ang borong no tini o jaga khai rogoi jeta borong ni mukitung no je borong ni mukitung dam ang borong no tulang thangsinai borok taisa o mukitung phaltung buino lukurok no angke munai norok lekha pori ke sagare lekha poriya norok tabu kunu lekha poriya khuwais kono poriya khu dia nini put rok kerja nini ri putung rok kerja terei nini kekei jabo nini kekei asol nini kekei nini ama songtu tong tonggo nin babule nin babu tam samkhai tam samkhai sagare haimiya nin ama ke tam samkhai ja ha nokle pewo get oro tabung norong ne mui khiteng 1 2 3 4 5 6 7 8 9 oro mui khiteng norong ni 9 ta tongo 9 ta ni dam 10 taka ke 90 taka ang norong no 120 taka kelain thangsinai do na to be obo norok ta samui khiteng khali buska ta se buino mui khiteng khali do ang norong mui khiteng lang le buska norok obai je dano ni je namani paisa di buska norok ta samui khiteng khali do get jeng thangsinai do dog sisi bai bahing jaka sagare cibai bahing jaka sagare lasi jaka na ke nung lekha rapor no musung go or ni nama to tong tabuk bo jaga wo yang phalo khana mang khana ke je bin buma bo jaga no train station no mukitung phali tong mo hekeno gajeng tipra som haikenu khangka jeng busu khairok norok nasik nai porna jorao borok tabuk rail station no maike borok mukitung phali chai ma tongo belai no wana ma singcha nari borok pu do bokrei nungtini maida chakha dina phaibitong norok mai masa duibar chawo tinbar masa ya genau ni nok bo jagawo hatala train stand by chalia gen o jaga jeta train station ganar no kaisa school nok butongo borok a jaga je 10 minute khan nangala borok ni je para bai obo gana sano nuhulai no borok hapan se lekha ma poriya tini mai chana bagai borok tini o jaga phalima tongna signa di ang mangputi sana ko nei te bagai je borok ni mukitung dog no gen no omo buino phali buchka jeng no ranglam phan jeng no mukitung lang le do